Хьаскхеллар хьо, Веза Даьла. Хьаскхеллар хьо, Веза Даьла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шо, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан программе вай белгалдергда гӀийбата лаьца. Цу хьакъехьа кийчдаь хаттарашта жоп дала вай студе венав Магасера имам Мержой Адам. Адам, марша воагӀалва хьо. АллахӀа беркате долда хьо хьавар. Амин. Адам, аз ма аллара, гӀийбата лаьца я вай тахан программа, тӀаккха Къуръан аят, Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла даь хьадисаш цу хьакъехьа белгалде вайна гӀийбата лаьца. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Моаршал да вай массанега. ГӀийбат дар. Цунгахьа дукха аяташ, хьадисаш даьхкад. Из во болх болга белгалбоаккхаш. Вай массанега кхетаде дезаш дола хӀама малагӀа дар да, вайл чӀоагӀа бехк боалаш нах да вай. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахь: «المسلم على المسلم حرام». Бусалба саг бусалба сага тӀа хьарам ва. «دمه», цун цӀий хьарам да, «وماله», цун рузкъа хьарам да, «وعرضه», цун сий хьарам да. Тахан тӀакхайда Ӏа цун дегӀа зе дар хьарам хилара тара, цун рузкъа тӀакхайда из рузкъа дӀадахьар, лочкъадар, масала, хьарам хилара тара, иштта бусалба сага сийна тӀакховдар. А сийна тӀакховдар хьарам да, цун дукха наькъаш да, царех цхьа никъ ба-кх из гӀийбат дар яхаш дола хӀама. Вайна хоза вӀаший хила дезаш дола гӀулакх хьоахадеш, белгалдоаккхаш Дала йоах Къуръан чу: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай иман дилла нах, йоах вайга Дала. «اجتنبوا كثيرا من الظن», дуккхача моттарах лоралелаш. Мотташ долча хӀамангахь хетар моттарах лорале маӀан долаш. «فإن بعض الظن إثم», цхьадолаш дола моттар къа долаш да шоана. МоллагӀа сагагахьа бусалба саго дикача оагӀорахьа уйла дӀатехийта еза. МоллагӀа саг бӀаргавайча, цунгахь Даьла цхьа гӀалат воаллаш воаллий хьогӀ из, цхьа харц хӀама деш воаллий хьогӀ из, цхьа болар дика доацаш вий хьогӀ из аьнна, уйла еле хьалха дикача оагӀорахьа уйла еш хила веза бусалба саг. Хоза йолаш йола уйла хила еза цун ший бусалба вешийца. Из бахьан долаш йоах вайга Дала Къуръан чухьа, моттарах, дуккхача моттарах лоралелаш, «فإن بعض الظن إثم», цхьадолаш дола моттар къа долаш да шоана, йоах вайга. Цхьаькха Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, из моттар белгалдоаккхача метте хьоахадоаккх: «إياكم والظن», моттарах лоралелаш, «فإن الظن أكذب الحديث», из моттар тӀех харц долаш дола къамаьл да шоана. Цхьана иблисо хьо воча оагӀорахьа дӀатӀахьу цо. Хьо хетар моттар дувца волавенначул тӀехьагӀа, хьай бусалба вешийца хоттаденна долаш долча хӀамангахь, хьо иблисо харцача метте дӀачувоаг хьо. МугӀа долча тайпара цунца цхьана хьа моттар хургдолаш, хьа уйла цунца муха хургйолаш. Из бахьан долаш цунах лорале яхаш вайга Дала Къуръан чухьа амар ду. ДӀахо йоах цу аятагахь, хетар моттар хоза хила деза белгалдаьккхад-кх вайна Дала. «ولا تجسسوا», кӀийлен ма дахалаш, йоах вайга. Масала, хьа бусалба вешийгахь цхьа хӀама хьона бӀаргадайча, дикача оагӀорахьа дӀатӀадихьад Ӏа из. ДӀахо, Даьла, бокъонца водар деш воалл хьогӀ из, дикадар деш воалл хьогӀ из, гӀалат ваьннав хьогӀ из, гӀалат ваьнна вац хьогӀ из, фуд хьогӀ цу кӀал аьнна, кӀийлинга вагӀаш ма хила, йоах вайга. КӀийлинга ма даха, йоах вайга. ХӀама тохка-тохкаш, цун гӀалатлонаш гучаяха гӀерташ, цу хӀаман тӀехьа ма хила, йоах вайга Дала Къуръан чухьа. ДӀахо йоах вайга Дала Къуръан аятагахь. Хоза уйла хила еза хьа, хозагӀа долча тайпара мотташ хила веза хьо бусалба сагаца. ДӀахо кӀийлинаш оттаеш, тохкам беш, цунгахь гӀалатло, мала гӀалат ваьннав из, ваьнна вац из аьнна хьожаш ма хила, йоах вайга Дала Къуръанагахь. «ولا يغتب بعضكم بعضا». Хайнад хьона тӀаккха хьа бусалба вешийгахьа цхьа гӀалатло йайзай хьона. Цхьа харцахьа из хилар, масала, цунгахь цхьа айп а да-кх вай цунах, цхьа эшам байзаб хьона. ТӀаккха йоах вайга Дала Къуръан чу: шух цхьанне вокха сага гӀийбат ма долда. ГӀийбат ма долда цо, йоах. Мел хоза белгалдоаккх вайна бусалба дино. Уйла хоза хила еза, йоах. ДӀахо тохкаш ма хилалахь, йоах. Амма бакъда хьона хӀама хайначул тӀехьа, цунгахь цхьа моллагӀа цхьа айп, цхьа эшам хьона байзача тӀехьа, из дувцаш ма хилалахь. Дувцаш ма дувца, йоах. ХӀана аьлча Дала дӀахо Къуръан аятагахь, цу Къуръан аятагахь из гӀийбат дар мел бӀеха да, мел дегаза да белгалдоаккхаш йоах вайга: «أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه». Шун сага дезаргдарий, йоах, ший веннача веший дулх даар? Из ца дезаш хилалаш, цунах юхакхеталаш, аьнна, иштта амар ду вайга Дала Къуръан чу. Венна саг, цун дӀа а ваха, Ӏа дулх даар санна бӀеха, ирча, во лаьрхӀад бусалба дино хьай бусалба вешийх Ӏа гӀийбат дар. ТӀаккха цун масал тӀехьа вай оттача, цу хӀаман тӀехьа вай уйла йича, Даьла, дӀа а ваха тахан веннача сага дулх далар мел дегаза хӀама да из, мел бӀеха хӀама да из, мел ирча хӀама да из, де аз деш дола гӀийбат, иштта цунца тхьадар даьд-кх вай хьакхаллача АллахӀа, аьнна, цу балхах саго уйла йича, цунах юхавала уйла чуйоагӀаргья цунна Дала аьннадале. ТӀаккха из йоах вайга Дала Къуръанагахь. Цхьаькха Пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший хьадисагахь. Даьла Элчано йоах: «يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه». Хьай меттаца иман дилла, дег чу иман чудаха йоацаш йола тоаба, йоах Даьла Элчано. Уж малаш ба аьлча, меттаца иман дилла, дег чу иман чудаха йоацаш йола тоаба. Мунафикъ нах ба-кх уж. Царга дӀадеш дола къамаьл да из Даьла Элчано. ТӀаккха хӀанз вай белгалдоаккхаш дола белхаш цу мунафикъ нахагахьара дукхагӀа уж белхаш хьагучадул аьнна маӀан доал цун. «لا تغتابوا المسلمين», бусалба наха гӀийбаташ ма де. ДукхагӀа бусалба наха гӀийбат деш, бусалба нах бувцаш, мунафикъ наьха белхаех болх ба из, хьахайташ да-кх вай Даьла Элчано. «ولا تتبعوا عوراتهم», цар къайленаш йовза гӀерташ, цар къайленаш гучаяха гӀерташ, цунна тӀехьа дерзаш ма хила, йоах вайга. ГӀийбат деш ма хила, цун къайле йайза-йайза, из йоаржа гӀерташ ма хила. ХӀана аьлча, «ومن يتبع عورته», ший бусалба веший Ӏовратана тӀехьа верза волаш вола саг, цун цхьа къайле гучаяккха этта, йайза-йайза, из гучаяккха йоаржа этта волаш вола саг, «يتبع الله عورته», АллахӀ цун къайле гучаяккха оттаргва шоана, йоах Пайхамаро. «ومن يتبع الله عورته», Дала ший къайле гучаяккха этта волаш вола саг, «يفضحه حتى في بيته», ший цӀен юкъе Дала сий доадергда цун, йоах. Ший цӀен юкъе тӀехьа Дала цу сага сий доадергда, нагахьа санна бусалба наьха сий доаде гӀерташ, бусалба нах ирча баха гӀерташ, цар къайленаш ювцаш, иштта гӀийбат деш нагахьа санна саг хуле, Дала лорадолда вай цунах. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, сигаленашка воккхача бийсанна дийцад-кх Даьла Элчано ший сахьихь долча хьадисагахьа, мӀараш цӀастагӀа йолаш, уж цӀасташ шоай юхьмараш, дегӀамаш ӀотӀахьокхаш, уж нах бӀаргабайра сона. Малаш ба уж аьнна, Джабраил малейкага цо хаьттача хана, Джабраил малейко жоп денна хиннад цунна, бусалба наха сина тӀакхувдаш, бусалба наха гӀийбат деш бола нах ба уж аьнна. Дала лорадолда вай царех хиларах. Амин. Даьла салам, Адам, баркал. Адам, хӀанз Ӏа белгал ма дирий, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта Даьла Къуръан чу из гӀийбат мел чӀоагӀа дийцад аьнна. ХӀаьта цхьа хаттар отт-кх юкъера болча нахагахьа. Къаьстта из гӀийбат яхар, ший фу яхар да аьнна. Цун эрсий меттала аьлча определени мишта я аьнна, из болх лоаца белгалде вайна. ГӀийбат фу яхар да, Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хоза белгалдаьккха хиннад вайна. «أتدرون ما الغيبة؟» Из гӀийбат яхар фу яхар да хой шоана, аьннад Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Пайхамара асхьабаша аьннад: «الله ورسوله أعلم. الله ورسوله أعلم». АллахӀа цун Элчано хов-кх аьнна. Даьла Элчано белгалдаьккхад-кх из: «ذكرك أخاك بما يكره». Хьа бусалба воша Ӏа хьоахавар да из, Ӏа вувцар да из, цунна ца дезаш долча хӀаманца. Цунна ца дезаш долча хӀаманца. МоллагӀа куцаш дале, цунгахь долаш дола хӀама дале, хьо дувцаш воал, из цунна дӀахезачул тӀехьагӀа цунна хала хетаргдолаш. Из гӀийбат да. ТӀаккха Пайхамара асхьабо хаьтта хиннад-кх цу метте Даьла Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам: «ХӀай Даьла Элча, иштта аз яхаш дола хӀама цунгахь дале нагахь санна, мишта да?» — аьнна, аьннад цо. Нагахь санна, аьннад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏа дувцаш дола хӀама цунгахь дале, فقد اغتبت, гӀийбат даьд Ӏа. Ӏа дувцаш долаш дола хӀама цунгахь дале, гӀийбат даьд Ӏа. Нагахь санна Ӏа дувцаш дола хӀама цунгахь деце, فقد بهت, Ӏа-м харцо тӀакхеллай цунна. Из кхы а чӀоагӀа ийрчагӀа да, кхы а бӀеха долча белхаех болх ба из, сагагахь доацаш дола хӀама цунна тӀакхоллар, из дувцар. ТӀаккха укх къамаьлах вайна хьаховш дола хӀама малагӀдар да? Сагагахьа моллагӀа цхьа къайле хьона йайза яле, цун айп хьона дайза дале, цун эшам хьона байза бале, хьона бокъонца бусалба дино из дӀабувц. Вай дерригаш гӀалат долаш да, вай дерригаш вай дегӀамашкахь эшамаш болаш да. Цига денз цхьа бусалба сага декхар дар малагӀдар да? Кхыволча бусалба саг лоравар а, цун сий лорадар а, цун къайленаш а, цун эшамаш наха юкъе доаржаде ца дар а. Даьла сагӀа, баркал, Адам. Адам, хӀанз вай къаьстта, хӀанз вай шийна чу доха, еза ха я-кх ШаӀбан бутт, хьатӀабоагӀаш беза мархий бутт ба. ТӀаккха хӀанз цхьа хаттар хургдар са хӀанз, къаьстта бусалба наха юкъе барт эгӀабар, уж вӀаший гоамбалтар, мел харца да къаьстта укх ШаӀбан бетта, из белгалде вайна, Ӏаламнаха цу хьакъехьа фу йоах. Бусалба наха юкъе гоамал йоаржар, бусалба наха юкъе моастагӀал доаржадар доккха долча къиноех къа да из. Из фу къа да аьлча, Дала хьа къинош из бахьан долаш гешт дергдоацаш дола къа да из. Хьо из леладеш мел волча хана Дала хьа къиношта гешт дергдоацаш. Хьо цунах тоба даь, хьо дехкеваьнна дӀа ца воде. Бусалба нах вӀаший гоамбалийтара дукха наькъаш да-кх. Царех цхьа никъ ба-кх мотт дӀахьакхахьар. Наммам ва из, мотт дӀахьакхохьаш вола саг. ТӀаккха цунгахьа Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, белгалдаьккхад ший сахьихь долча хьадисагахь: «لا يدخل الجنة نمام». Мотт дӀахьакхохьаш вола саг ялсмале чу гӀоргвац. Наха юкъе гоамал дӀа-хьа йоаржаш вола саг ва-кх из. Укхунна дӀадувц укхо, вокхунца ер эгӀаргволаш дола хӀама. Укхунна дӀахьу цо вӀаший вас хургдолаш дола хабар, вӀаший эгӀазло южаргйолаш дола хӀама. Иштта из мо долаш дола хӀама, мотт дӀахьакхохьаш вола саг ва из. Вайнаьха меттала мотт бетташ саг ва аьнначул тӀехьагӀа, цхьаволчунна хета ма лой из, цхьаннахьа дӀа а ваха, Ӏаьдала Ӏа мотт техача мара дац из. Даьда, из доацаш-м, хьо тахан дӀа а ваха, бусалба наха юкъе вас хургйолаш, бусалба наха юкъе эгӀазло хургйолаш, цу юкъе Ӏа метташ дӀахьакхохье, хьо ва-кх мотт бетташ саг. ТӀаккха Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, наха юкъе эггара мугӀа бараш малаш ба аьнначул тӀехьагӀа, «المشاؤون بالنميمة», мотт дӀахьакхохьараш ба аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла Элчано, адамашта юкъе эггара мугӀа болаш бола нах ба уж. ТӀаккха цу балхах чӀоагӀа уйла е еза саго. Из наха юкъе эгӀазло дӀа-хьа йоаржарах цхьа никъ из ба-кх, дӀа-хьа кхухьаш дола, йоахар а да-кх вай цунах, хабараш а да вай цунах. ТӀаккха къаьстта укх ШаӀбан беттагахьа сенца белгалба ер ШаӀбан бутт? Ер ШаӀбан бутт белгалба Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ер кхыча беттагахьа ца кхоабаш санна, ер ШаӀбан бутт кхоабаш бӀаргагой аьнна, шийга асхьабаша хаьттача хана, наха уйла дӀаяха йолаш йола ха я из, аьннад Даьла Элчано. Раджаб бетта юкъе, Рамадан бетта юкъе. Раджаб беттагахьа къахьегаш хиннаб уж Ӏибадатаца, Рамадан беттагахьа, мархий беттагахьа къахьегаш хиннаб цар Ӏибадатаца. Цу юкъе кӀезига уйла дӀайодаш, Ӏибадата нах кӀезига луш юхабоалаш йола ха я-кх из ШаӀбан бутт, аьннад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха укх бетта чухь вай яь йолаш йола Ӏамал Дала айеш йола бутт ба из. ТӀаккха Ӏаламнаха белгалдоах цу къамаьлагахьа, шера Ӏамал яь йолаш йола Ӏамал я из Дала айеш йола бутт ба ер. ТӀаккха се Ӏамал айяр деза сона, аьннад Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, се марха кхоабаш волаш. ТӀаккха укх ШаӀбан бетта марха кхабара, иштта вай сутара деш Даьла Элчано къамаьл даьд. Къаьстта кхы а укх ШаӀбан беттагахьа кхы а фуд аьлча, Даьла Элчанга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дуккха хьадисаш доагӀа цу хьакъехьа. Царех дукхача Ӏаламнаха цӀена да аьнна белгалдаьккха долаш долча хьадисах да-кх, Укх ШаӀбан бетта Дала ший мел долча халкъа гешт ду аьннад. «يغفر لجميع خلقه», масса долча халкъа гешт ду, «إلا لمشرك أو مشاحن». Даьлах новкъост тохаш мушрик мел воацаш вола саг, эрсий меттала многобожник ва-кх из. МушахӀин мел воацаш вола саг. МушахӀин яхар малув аьлча, бусалба нахаца моастагӀал долаш вола саг ва из. Бусалба нахаца эгӀа вагӀаш, царца моастагӀал леладеш вагӀаш вола саг ва из. Цун, из саг дӀа мел иккхачунна, е мушрикал дӀа мел иккхачунна, Дала ший халкъа гешт деш йола ха я-кх из. ТӀаккха чӀоагӀа цу метте хаттар оттаде деза вай хӀара саго. Тахан вай къинош ду. ХӀара дийнахьа карара доал сага дуккха къинош. Цхьанне дукхагӀа доал, вокхунна кӀезигагӀа доал. ТӀаккха из къинош деш лелача метте вай дицлу цу къинойх. Хийла дицлу вай цунах. Вайна кӀезига хеташ. ДӀа харцахьа бӀарахьажар, харцахьа дош алар, дуккха-дуккха лелача метте. ТӀаккха уйла ергья-кх цу саго: тахан аз мел даь долаш дола къинош Дала гешт дергда-кх сона, иншааллахӀ. Амма бакъда фу де деза аз? Де са е дине бахьан долаш, е сай курал бахьан долаш, е сай хьагӀ бахьан долаш, укх бусалба нахаца со эгӀа вагӀаш ца хилча да-кх из, аьнна, ший терза тӀадилла деза цо из. Даьллахьа, сона Дала сай къинош гешт дер деза сона, цул тӀехьа, иншааллахӀ, ялсмале а вахийтаргволаш. Е фуннагӀа дале а сай курална тӀехьа ца а воалаш, сай бурала тӀехьа ца воалаш, цу нахаца эгӀа вагӀаш дикагӀа да сона, аьнна, хаттар оттаде деза цо. Дунен кӀезига бахьан долаш. Дунен болаш бола кӀезига пайда ба из. Дунен болаш бола кӀезига пайда ба из, хӀана аьлча, из дуне лоаца хилча, из дуне зӀамига хилча, моллагӀа укх дунен хӀама бахьан долаш хулаш дола хӀама дунен кӀезига пайда ба-кх из. Из хаттар оттаде деза цо. Даьллахьа, хӀанз хьайоагӀаш укх ШаӀбан бетта юкъера бийса я. Цу бийсагахьа аьнна къамаьл да из. Укх юкъера бийса чухьа Дала са къинош гешт дергда йоах, нагахьа санна со бусалба нахаца эгӀа ца хуле, аьнна, из хӀама хьалхадаьккха, цу хӀаман тӀехьа уйла е саго. ХӀанз тховсара йолаш йола бийса я-кх из. Из ШаӀбан бетта юкъера йолаш йола бийса. ТӀаккха тахан дӀаваха хьона хала дале нагахьа санна, са къинтӀера ваккха хьона хала дале, вӀалла ма дувца, хье бехке хилар, ца хилар ма дувца. КъинтӀера ваккха саг. Хьона хала дале, телефон дӀатоха. Телефон дӀатоха. Вай дегамаш-м кӀаьда. Вай кӀеззига саг духьал веча, хьона мел цо халахетар даь хилча тӀехьа, кӀеззига из духьал вена, хьона бехказа ваьлча, наьха дегамаш-м кӀаьдлу. ТӀаккха цу хӀаман тӀехьа уйла е саго: Даьллахьа, тахан Дала са къинош гешт дергда-кх, иншааллахӀ, иштта аз гӀа боаккхий, аьнна, моттиг е еза цо. ТӀаккха цун духьал вай къамаьл малагӀа доаладергда аьлча, Пайхамара аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший хьадисагахь, ший бусалба вешийца эгӀа-эгӀа, кхаь денал дукхагӀа эгӀа-эгӀа ха яьккха волаш вола саг, из нагахьа санна цу хьалан тӀехьа лай, аьннад Даьла Элчано, жожагӀате вахав шоана из. Бусалба нахаца эгӀа вагӀар, бусалба нахаца моастагӀал деш вагӀар, иззал во долаш белхаех болх ба. Дала хьона хьа къинош гешт ца дайташ долча бахьанех бахьан да из. Дала лорадолда вай цунах. Амин, я АллахӀ. Сов Адам, тӀаккха вай хӀанз вай хьоахадеш дар гӀийбат ма дарий. ТӀаккха укх метте цхьаькха хаттар дала безам бар са, из гӀийбат де йиш йолаш моттигаш хьоахаяь я аьнна. Моттиг я цунгахь йоагӀаш. ГӀийбат де йиш йолаш оагӀонаш нийслу. Де йиш йолаш йола оагӀонаш малагӀаш я аьлча, нагахьа санна саг зулам деш ва из. Хьона цо зулам дергдолаш да. Амма бакъда цунгахь из оагӀув белгалъяьккха, хьо цу зуламах кӀалхарваккха бокъо еннай сона шариӀато. Масала, цу сагагахьа цхьа айп да-кх цунгахь, цхьа эшам ба-кх цунгахьа, цхьа хьона цунах зулам дала кхерам болаш. ТӀаккха цу метте аз нагахьа санна хьона дӀа а ца воалаш, аз хьо вите, цо хьона зулам дергда. ТӀаккха са декхар да хьо кӀалхарваккха цун зуламах. Цу метте гӀийбат хургдац. Цу метте гӀийбат лоархӀаргдац. Цхьаькха оагӀув я. Масала, ший къинош къел ца доаккхаш вола саг ва. Гучадоахаш вола саг ва из. Къа дар цун духьал бекхам цхьа оагӀув ма йий, из къа гучадаккхар цхьаькха доккха къа да. Ше даь къа дӀадувцар. Ше дӀадувцар дале, е наха юкъе гучахь из леладар дале. Гучахь леладар. Наха юкъе из гучахь леладар. ТӀаккха из ше леладеш дола къа къел ца доаккхаш, цунах юхаоза ца луш, наха юкъе из гучахь леладеш волча сагагахьа, де, из хӀама леладу цо, из во хӀама леладу цо, аьнна, аьнна гӀийбат хулар цунах. ХӀана аьлча цо ше из къайл ца даккхарах. Иштта Ӏаламнаха белгалдоаккх цунгахьа, нагахь санна шийна цхьа саго зулам даь хилча, нийса хьукам цу метте дергдолаш, Ӏалам сага тӀаваха вале, къазийна тӀаваха вале, цу метте а, цу сагагахьа шийна, цунца хинна долаш дола хӀама дӀадувца а мегаргдолаш хул, хӀана аьлча нийса хьукам царна юкъе оттаргдолаш. Кхоачаш хьабелгалдергдолаш. Иштта гӀийбат де йиш йолаш йола моттигаш. ХӀанз гӀийбат аьнна вай цох цӀи йоаккхе а, хьарам долаш дола гӀийбат дац цу метте ловш дар, из сагагахьа долаш дола хӀама дӀадувца йиш йолаш йола моттигаш я-кх вай ювцараш. Иштта зоахалгахьа да. Нагахь санна хьона саг тӀа а вена, е зоахалол де воаллар со, саг йоалае воаллар со, саг маьре яхийта воаллар со. Цу сагагахьа долаш дола хӀама малагӀа дар да аьнна хаьттача, Ӏа тахан цун вахарагахьа хоттаденна долаш долча хӀаманца хӀама белгалдаккхар хьо хьа декхар да. Цун вахарагахьа хоттаденна долаш долча хӀаманца хӀама белгалдаккхар хьа декхар да. Масала, цунгахьа Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, дийца хьадисаш да-кх, иштта цхьа саг маьре яха йоал аьнна ше аьнначул тӀехьагӀа, кхалнаха леташ ма вий из аьнна цо. ТӀаккха из кхалнаха леташ хилар цун вахарца хоттаденна хӀама да-кх из. Кхоана маьре яхачул тӀехьагӀа цунах дукха хало а хулаш. Из мо йолаш йола оагӀонаш я уж. ТӀаккха цу моча метте из хӀама вай белгалдаьккхача, вай кхета дезаш дола хӀама малагӀа дар да. ДӀа саго массайтта шу хьалха, дӀа из гӀалат ваьнна хилари, е цхьан хана чухь цхьа фуннагӀа цо даь хилари яхаш дола оагӀонаш яц цу метте ювцараш. Тахан е кхалсаг, масала, цунга маьре яхача, цар вахарагахьа хотталуш дола хӀама да цу сагагахьа. Е кхалсаг цо хьайоалаеш хилча, цун вахарагахьа хоттаденна долаш дола хӀама да цунгахьа, из оагӀув я цо тахан дӀабелгалъяккха йиш йолаш хилар. ДӀа хьалха денз хьа АллахӀа ший къахетамца адамий къинош гешт дой, адамо дукха хӀама гешт ду цу наха. Тхьовра денз хьа мел долаш дола хӀама, да, школе денз хьа мел даь долаш дола хӀама белгалдоаккхаш, из дувца йоахац вай шариӀато. ШариӀато фу йоах вайга? ЗоахалгӀа хоатташ хьога саг хьатӀавеча, цун вахарагахьа е зе дергдолаш, е пайда болаш йола оагӀув хьона белгалъяккхар декхар да. Из оагӀув я цу метте вай лорае езаш. ХӀанз уж моттигаш гӀийбата, сагагахьа долаш дола хӀама белгалдаккха йиш йолаш йола моттигаш я, кхы йоагӀа вайна шариӀатагахьа цхьацца йола моттигаш. Даьла раьза хилва, Адам, баркал. Адам, вай программа чакхйоалаш тӀехьара цхьа хаттар ма дар са, гӀийбатаца хоттаденна дац ер, цхьа зӀамсаго дайтадар ер хаттар. Шийгахьа шеко ловзар, масала, эрсий меттала аьлча, лотерейгахьа ловзар мишта да аьнна. Цу хьадувцача, лоаца хьабелгалдергда из, цхьа легенда яхаш цхьа хӀама йоах, пирамида санна хӀама я-кх из. Ахча ӀодугӀ, вокхача ахча ӀодугӀ, по 100 доллар ахча ӀодугӀ деза цига йоах, эггара тӀехьа хьона хьакхоач. Эггара тӀехьа хьо аравоалача хана цхьа 800 доллар хац ахча долаш аравоалача чура йоах. ХӀанз из мо я шийгахьа шеко йола, из ловзар леладер мишта да, йиш йолаш дий из аьнна, из белгалде вай. Лотерея яхаш йола хӀама ловзар, цхьа ахча дӀалу Ӏа, цхьа ахча билет эц Ӏа, цул тӀехьагӀа цунах котвоале, дукха ахча кхоач хьона, совгӀат кхоач хьона яхаш йола оагӀув, из хьарам да. Из ахча отташ долча ловзара юкъе, эрсий меттала аьлча, азартни ловзара юкъе чудоагӀаш да. ТӀаккха дӀахо тахан заман чухь, дӀа интернет яржарца, дукха нах леладеш, цхьацца ийна белхаш да, цхьа тамашийна, хӀанз цхьацца шуруташ долаш царгахьа, белхаш долаш. Деррига хӀама дикка Ӏотехкача тӀехьа хӀаране ший-ший жоп дулларгда ма дий, Ӏаламнаха лу цунах жоп. Цига денз хьа вай кхета дезаш дола хӀама малагӀа дар да. МаллагӀа а хьайна доалахьа дезаш дола рузкъа шариӀато могадаьча наькъа тӀехьа мара из доалахьа дича хьона хьанал хилац. СовгӀат из хинна, ираз эцар из хинна, хьанал йолаш йола базар из хинна, тӀаккха из рузкъа цхьаннахьа из Ӏодилла, масала, хӀанз Ӏа хьадеш долча хаттарагахьа, хӀанз цхьа рузкъа Ӏодулл цо, 100 доллар Ӏодулл цо. Цул тӀехьагӀа 800 доллар хьаэц цо. ТӀаккха тахан цхьаькхаза яха, из моттиг дикка тахка еза йовзачо. Но хӀанз Ӏа хьадувцаш долча цу куцан тӀехьа, тахан, масала, Ӏодилла долаш дола 100 доллар, духьала Ӏа даь хӀама доацаш, Ӏа беш болх боацаш, Цунах 800 доллар а хьаэца яхаш дола хӀама, из йихи да са 700 доллар цхьан наха тийша болх бе из эцалга хӀама деза цо. Да вайна баш-баш базараш я вайна шариӀато могадеш. Мушаракахь я юкъ хӀама лелаяр, мударабахь я, масала, байӀул-къирад да, инвестировать ду, инвестировать даьчул тӀехьагӀа цхьанне болх хьабу, пайда, зе, шоаш дийцача тайпара дӀа-хьа екъа. Цу тайпара моттиг ялар ше да. А 100 доллар Ӏодиллад, укх 100 долларна е болх бергба вай, е базар йига вай, е эцаргья вай, е йохкаргья вай, юххьара чакхдоалача хана хам болаш бола пайдангахьа, иштта дӀа-хьа декхаргда вай аьнна, ший-ший цунгахьа шуруташ да. ТӀаккха из мел долаш дола шуруташ кхоачашдеш, цӀена базара юкъе ма ваха, юхе ваха бокъо йолаш вац бусалба саг хӀаьта. ТӀаккха тахан заман чу вайна хӀаьта бӀаргагу, цхьа базар дӀаяьннай аьнна хетача хана кхояр хьаюкъе йоах. Юха цул тӀехьагӀа цӀи хийца, хийца, хӀа. Юха нах хьагулбе, гулбе, гулбе. Хьалха латтача хана кӀезига хӀама кхоач, дӀахо мел болаш бола мискаш, цар рузкъа диса-дисе, из тийша белхаш леладеш, хӀанз Ӏа тхьовра йийца йолаш йола пирамидаш леладеш вайна бӀаргагуш да. Из бахьан долаш бусалба саг цхьа тешаме долаш долча хӀаман мара юхе ца бахар, ший моллагӀча хӀаман юкъе водаш хинначул тӀехьагӀа, из мишта белгал хьа а хайна, Ӏаламнаха царна дагаваьнна мара цо юкъе, из юхе ца вахар дехаргдар вай, хӀана аьлча хьарам долаш долча хӀаманах цо хьадаь долаш дола рузкъа, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахь йоах, дулх, хьарамчох хьахинна долаш дола дулх жожагӀате дагарах товш леладу шоана, йоах. فالنار أولى به, жожагӀате цунна товш лелаю шоана, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахь. Из бахьан долаш, из хьадеш долча хӀамангахь геттара фийла хила веза саг, хьанал чӀоагӀа ма из хьа ца дара. Даьла раьза хилва хьона, Адам, баркал укхаза хьавара, хаттарашта жоп далара, АллахӀ раьза хилва хьона, вокхунча Ӏовахалва, иман вода вайна, харцо нийсхо къоастаде. Даьла раьза хилва хьона, баркал. Хьамсара мехкахой, экрана бӀаргагуш номер хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп доаккхаш да шоана, лакхаволча Ӏовахалва дикача хӀаман тӀа аьттув боаккхаргба вай, Ӏадика хийла шун.